Parke jo, non abang ke dei la neli pen han neli dun ji pu dum bazar pen han han chom dei alu. Ke bok bok. Muchilin apo abang ke han itun jo. Pi han lo kotun ke? Facebook ok tho. Phak ok si kitun po yang chuve yar lo. Athu dopik banda kobi pensi upo pulo. Upo han upo no ho tho jo ne pi. No mani jo pitum pen jo. Hala pa pu abang nangpaklangri pu abang do. Oh, la Karnu Singhong nang ra lo. Jo abang ke ma, no ma ke market lang yo, jo pitum pen chetong thu. Arong chethan tha? Ne rong ke ba, song de non ni to ke dak paplang si to bom he. Na hala abang ke. Hello family, pini lo thos me puthot isi box nangli than man pichelo pini abang ke dei. Oi, nang lang tha. Nang lang hai thuro he. Jo. Pini tum nang dam poke? Hichi. Pi kam lo? Han tu namun po. Nangthan hide lo dei, nangthanpo. Amo pa deni lahan talo nang vlog selam thati po selam ahe. Pini abang ke dei Bochilin apo Facebook lo mate sab tangka long ama lasim. Ne pen Bochilin aphan aku pita nang kenam pini chinine lo si kedun pulo non abang ke jo. Gari selam long Bochilin abang. Dada nang ma. Thabo chaklo. Oi. Si asap suet sitame dei Bochilin pa Facebook tha. Bochilin apo Facebook kan si dei kelong lo. Si thap no Bochilin abang ke. Si video abang ke penang nan ba mende. Non abang ke bazar nanglelo. Da Bochilin nang sponsor ba. Bai tempo lo abang neli lo thro thro da le. So da nang da thro jo ang lo jo. Ba kono video jaga. Chalo. Jo abang ke ma, non abang ke market lang yo, jo pitum pen chetong thu. Arong chethan tha? Ne rong ke ba, song de non ni to ke dak paplang si to bom he. Na hala abang ke? Pi han? Hala, isi ver lo ba. Netum rong isi ver lo de. Laso pulo ba lo ne ke laso ne ke nang something netum. Churo pi hala lang men chetong sitame he dei, ya. Ne ko reng pipi den ta. Korte lo. Korte lo. Ke cuman sudah lo yo. Tapi yo Bochilin han theklong lo man titi, Bochilin han. Abi ke meyong lo man titi chetong ima, pini chetong lo chila pare me. Pini ne neng dei pini yo, ne vanpi yo. Ta phone ma color ta prek dak o neng yo. Yo, thaktang alo pu hedi. Ne thon ne neng. Ongpik yo. Ta ko-an ma ke mohai men paklang nam pu dei, non ne paklang le lo yo. Na paklang ri tho ke thak ve ke ba paklang le tho pu dei. Chili ne chulo lagi. No mani jo pitum pen jo. Hala pa pu abang nangpaklangri pu abang do. Oh, la Karnu Singhong nang ra lo. Non abang ke dei hem nanglelo lasi kopi ason ma tang de man paklang dei. Sa, sa. Anke pa mo bazar. Waro bukori waro na ke hem. Kenam aling ke dei paklang un-e dalo athema ne phone hedi battery aveda athema ne phone battery hingno mo dei 100% pen ne adha ghonta helo use un-e ma hedi. Pula bel ma hedi ikok lasi non hem lerok abang ke nangpaklang ponji po. Tang tang tang. Hai, bunu do pai ta. Tung tung. Sipu, nanglan bom ni dei. Giris ka sunega. Ni Bochilin. So, non abang ke bag cheho pade ha. Tung tang tang. Bochilin, Bochilin han hormu pinot. Non abang ke sake ba bag unboxing kuri bo kaling ajo la pila. खाया बोलो, नहीं खाया। और ये? Ha, pila. Da kangkang ta ni nangpi pata. Apple, puna. Kangkang. Lake hedi hedi, apple hedi. Bangsi, Bochilin han pi aphrang ni, lo charli ra pera jirpo pen ha chetong lo, ma hedi ama non Bochilin han apple nangpilo dei. Ya. Lata biscuit lo dei. Oh, yo, hopta kangthim chui aphan ke alu lini lo. Alu lini la wata moto so. La bok bok lini anke yo. La grab se choho alu lagi hai. Alu abang le lin pholo dei ke bang. Hopta kangthim ke. Harson abang le ilin lo dei. Dokan ke len nonde laga. Anke banda kobi abang le lini lo dei. Ayo ke piloi ho deng lo yo. Deng lo ho. Jo lah lo. Facebook atangka pen kenam pi saman ke dei ko. Bochilin jo. Ayo. Yo Bochilin jo ke ho yo. Labang ke nephan lo ho thik ni thik thini peni din ta. Labang ke Bochilin. Hem van et mar hai. Bochilin han, king-o bethan. Bochilin hedi laso king-o hedi kangvai mo he vlog longledet jong lo ho, kevai kevai si vlog longlo. Ta ejor ni ta king-o bethan ta. Ingni lun penang pathon. Nang lan bom. Ho mama ho, jo lai lang tha. Ho la pila. Asaman ke-ong chu ong lake. Bazar hedi kecho lo kecho lo ko la thuki he. Ko la king-o than ho king-o papa he. Jo jo king-o than nang de. Chocolate kelang ni. Stop check tha. Di. Kapu awa Bochilin. Apa dah, ting bang bang nang dah. Jo dah lagi nang lagi om tu kaya jo la lang kayo. Jo, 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 la, la, nang ta do, nang ta do, ne ta do. Idi, dah, tepar ting bong bong nang dah. Yo. Yo. Di lake, pa di, jo. Bachilin apo. Akhi lo di lake di. Apo akhi king o pa di. Yo, ne ta lo, chelon ma chelon ma color lang me ma lang no. Achai ban color chehoman the dona. Ting, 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 chelon ma ta di. Program hedi February 1 tarik hedi Karbi Sengkan kimi hedi. Laso kelang nuni kalo, king o ba channel non barikha ke nangkele popor sini tema bangke. Okay. Lalo ma. Jo, labang ke di nijor pini phana kachinghon me pini aji ne thapi ya. Lale tang sample o jo lake. Amang ate nela luchok eh. Avelo lake pulo sample. Ah, labang sample bang lo ma. Amang, sa avedet bang sini amang ne kanchi ma pulo. Hala ne neng pon bang nang keche. Oh, hel hai. Ni ta lang lipin nama di sapta. Ya, labang le ta lake sono lang mesen. Ya. Okay. Labang sap san teacher bang lo bo. Oh, labang ya. Teacher bang lo. Kami unta jo. Tak pli yang ke thak pi ke ama hedi. Epak bang ke ni neng hai pon de. Bajar lo chetong lo ma. Ta chup ma. Tari empi ta mo da. Ta mai kecho. Bias tu panan lo. Kecho lo lagi. Color lang mesen ma. Kecho lo de, kecho lo lagi. Salam bang ala. Prake jo non bang kidi la nini pan hani le dun nipi dun bazar pan hanan chom di alu, ke bok bok, hipi, harson la chona lo nitumi van semi la han van di. Sorbi sorbor hangge, putu semi kecho ke plak de nang jeme di ilong le do di det along prek le do sitame di lasi. Itumi chelong son anke harit situm di anke harit situm semi kedo vek nitumi along sitame kali hai pisi kedo sitame jo van ana son semi arveng sitame van tang de le dun chompo. Nini pi aphan hedi. Isi gift pipo. Jo, pini. Pini langpong. Ni pasam hedi, ni methang ke chethak thekthe mati den ke. Ni pasam bang ansi adhi pathak jo. Poisa chepangrum chepangrum si de hon nam si adhi pathak lo mala si non bang ke lai pak bang ke nini pi aphan chilo dun po. Ni long bang ke pak. Sop pen ke pak phli de hedi, pak phli pen ke pak ke ni neng han pilo pak ke la ni, nini pi aphan chipo. Anke ni bang ke pak ni an chekhang po pulo. Jo. Sila. Adu mustami ipi pon ke chinghon nang pu mati dia si. Do ana son ke choro rapet nang pe le pi poi do ana son ke ni sitame di dia. Ni sitame chenam long lele mati di la silo. Ni sitame thangta ave pe di sitame ave ni sitame. Namang ke lagi pe pi pula ni ni hana mang ke thana ma pula. Yo de la kaya chiru tap man de. La phiphi ano ho puno de. La phiphi ke the pachunai ta la phiphi ano puno ta. Ta. Ho phi po. Kari pen ne ke pine. Oke, ta la phiphi ano ho puno. Ta ta lo. Ho phi puno pini lo puno. Pini lo china ho puno. Ah, di. Phiphi an thek thek di nang eh. Kira la bai ni pi po de phiphi an de saba junang de. Ah. Kira kira la ke itum chunang de. La nang pen ka kuchi beng lo. Muchili na po bang ke hani tun jo. Pi han lo ko tun ke? Ha? Pi han lo tun eh? Facebook ok tho. Phak ok si ketun po yang chuve yar lo. Athu dopik banda kobi pensi upo pulo. Upo han upo no ho tho jo ne pilo. Harsun lok pen ingti si pasek lon ke banda kobi si jogun po tho. Lake hedi, Bochilin apo, party ne pili lo ningve ta jo de. Bochilin, Bochilin apo, income along pen ok lo, Facebook along pen hedi, yo. Ne bang ke longle lang, non anta 100 dollar ma hedi ardi, pik ardi chili lo. Pasek se lo ningve ke, ite chumo de to ha. Lasi pini a videos bang ke la-an lo, nanglitum jongsi neli video kelang pen ning samot like and subscribe bang chingni ri de. Lasi. Masuk subet pusami di la Facebook along pen chelong tangka 25 dollar ve de kon chikam guma didi mana subscribe pusami. Hai hamu chiri lon ke. Choro lo kadokave sami ni di la Facebook along nang. Ga support ne jupi jo pot han an sami ni ning klong men choro lo nanglitum rat atum akanghon atum ni si masuk subet tangka pusami. Kelong lo ma didi lasi. Choro parpik ano kadokave sami. Si nanglitum sami Facebook hedi otmo nangne lasi. Facebook ke sami ya ke-ong le pupe sami di men tuni pen di. Hajira hai, pharo sini an kelong lasi. Recharge kachethap adam an kelong lasi. Nanglitum sami Facebook ot pu sami di ot pame pame long lasi. Pini video la abangke la-an cholo si. Neli hem amonit a Facebook along humri damdelang pulote humri damtha Birsing Terang pulo lapen ke neli page along si humri rilang pulotangte di lake hadak seme YouTube amen ason lo Birbon Family pulo lasi. Tangte mo puthot vlog nang tang tha, bye bye.